Embuthweni zabagxeki. Zabagxeki. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uyayazi uThixo noba once uhlale nabantu abarongo, wena ungekho rongo, kufika amapolisa azobamba abantu abarongo, upha. Amen. Awuzusinda. Amen. Noba abanye bona bangathi, hayi, akahambi nathi lona. Umzekelo, silapha ke, ndisonke sitshaye intsango. Intsango xa itshaye ngumntu oyi-one apha endlini, inuka kuthi sonke empahleni. Amen. Nalo uyitshayileyo, nalo ungayitshayanga, inuka endlini yonke. Amen. Afika amapolisa ekhangela lotshaya intsango, thatha wonke umntu. Amen. Amen. Wena ngoba u-understand, hayi, mna phaa phakathi kwabo mna and andizutshaya. Amen. Ngoba nditshayi mna. Amen. Sindisiwe, ndifuna inkonzo, ndifuna uThixo mna. Amen. Abantu batshayayo andibachasanga because andibaphakamelanga. Amen. Andithi njengoba ndinentsindiso nje ndihambele kude ebantwini, uhlale nawo phaa. Umoya omdaka nawo uzongena kuwe. Amen. Amashwa abanawo azongena kuwe. Amen. Izinto abaqinise ngazo izindlu zizoafektha nawe. Amen. Iziqalekiso eziphoswa kuwe zizongenelela kuwe. Amen. Ivumba bona banalo lowunusa nawe.